Tōku ingoa. Tōku. Kura. Kura. Kaupapa. Kaupapa. Māori. Māori. Wairarapa. Wairarapa. Waiwai. Rangiana. Here. Kingi. Wairarapa. Ahakoa ngā uauatanga mōna, he nui ake ngā peke i ngā heke. He pai rawa āna akoranga, he pai rawa hoki tāna whakahoahoa, te noho tahi ki ana hoa hoki. Ko Pip Rimene taku ingoa and ko au te tumuaki o tō tātou nei kura. Āhua ono marama pea mātou e whiriwhiri whakaaro ana, e whakarite ana hoki i te āhua o tō tātou nei kura kia rite rawa mōna i tōna taenga mai ki te kura. Pērā i te whakarite he rōnaki kia māmā ake ai tana uru atu ki ngā akomanga, ki te hōro, ki te hōpua wai. Kai te whakarite tonu mātou i tētahi whare horoi, whare paku. Kua ako a tātou tamariki ki te manaaki. He nui ngā āhuatanga kua puta ki te taha manaaki i a Mohi. Kāre ia i te paku ririki i te katoa o ngā tamariki. He ōrite ia. Ka kite ia i a Mohi rātou ko ōna hoa, ka hiki ōna hoa i a ia, ko tana kaitautoko ka hiki, ka parei tonu ia ki te papa tākaro. He ōrite ki te katoa o ngā tamariki. He māmā noa iho te kite i tana harikoa. Ia rā, ia rā ko tana harikoa. Mohi.